Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 11 tarík Novembor 2025, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoekkán beci zoruri hóbor ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Arkanot asé de e zalem Nazi Mog bagiye lagatar Rohingya ókkolore torika banai kotole am gorí cóhid gorat asé. Híin hítarar manúic óiye de óileyo mogor sirif Rohingya de híanolla bóliyaré honókkan kosúri tuaiyaré zane mari féler ar beca beci mara dóra goríyaré héndilla ekkán wakiya goto 2 din age 7 tarikor mazé e zalem Nazi Mog bagiye goijjé. Mog bagiye hodún guruf ókkol banaiyé alok alok nam diyaré, zendilla Juri guruf ar Oke guruf héng hoó hoi, ziínoré zobordosti tabbe banai ar mojbur banaiyaré ham gorár. Ziba Oke guruf asé, íbaye ham goré de Bangladecóttu sóru saman Mog bagilla liza de. Híin thaim loi woktór uore ze ham diyé hé ham gorí no fare de híanolla bóliyaré goto 7 tarikor din Mongdur uttottú tinzon Rohingyare e zalem Nazi Mog bagiye tarár hamor manúic ói baade yó dóri nizai beca beci mara dóra goijjé, maitti maitti ekzonore ekkuare cóhid gorí félaiyé, moot ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Híba óiye de Muhibullah bin Nir Ahammod, íba óiye de uggúa Mog bagir dalal. Ar dalali goittó de manúic ókkol Mog bagilloi miliyaré Bangladecót ya oinno decót, endilla Malaysiat dalali goittó de héndilla manúic. Yárfore manúic ítarar thim híbare ham diíl de Bangladecóttu saman lizaibolla Mog bagilla, ziín Laldiyar eleka loiyaré hítara héça hottú aiyé, ar hodún eça hottú. Mutamuti tarár uggúa pre-plan diba asé, hé mutabek Bangladecór mazé ehón bordarot sikiuriti barái félaiyé, ar hora goijjé de yíanolla bóliyaré asanir sáte ham yían fura gorí no fare, Laldiyat aiyaré wafes giyé goi. Zeéñtte wafes giyé héñtte Mog bagiye fúni baade ítararé dhaikkíl, dhaki baade bon gorí baade Mog bagiye hoódde, tuáñra boóñt diyó de, zeçé za foittó héçe no zo, ziín dhiyar hañsar mazé no zaiyaré wafes kiyólla aigiyó goi, yíanolla kosúrit bazaiyaré maitti maitti ekkuare cóhid ói giyó goi, hótom ói giyó goi. Yárfore baki duizon ziín asé, híino foran aiyér adde zar endilla halotor mazé. Motolob hotá aró beci, mogor hákikot óiye de, e zalem Nazi Mog bagiye ehón Rohingya ókkolore zendilla mone hoó héndilla estemal gorér, goijjé óile mottor ehón ticu peparor dóilla estemal gorí, zetún ham luwa forer hétun lor, yárbaade mone hoiyé de óile mari féler, mone hoiyé de óile ziyól golai der, mone hoiyé de óile bon goríyaré házai féler endilla halotot. Yárforeyó Rohingya ókkolottu ehóno buzónot no aiyér, mustokil hítarar manúic ói baade endilla zodi mariyaré uggúa manúicoré ekkuare maitti maitti zan loi féler, bakiginore zinda lac banaiyaré raikké. Tarár manúic ói baade yó endilla gorí zulúm gorédde óile baki maincór uore ki halot óibo de yían Rohingya bái boin beggúne ekkana goríyaré báfiyaré soó. Yárfore arekkán zoruri hóbor yían óiye de, goto 7 tarikor mazé e zalem Nazi Mog bagir sordar Thume Naingar zonomdin banaiyé de íbar mazé Rohingya ókkolore mojbur banai mosjidor mazé ya manúic ókkolore dola goríyaré hítalla dua goráiye ar torana foráiye. 2-3 din lóti óiye de social mediar mazé e bidiyo adde hóbor iín niyoli aiyér. Ehón iínoré loiyaré e zalem Nazir Mog bagir midiya ókkole ar Bormar midiya ókkole ziíne Mog bagiré sáñt dedde asé, héçe bútore BBC lóti loiyaré tamam midiya beggúlun. Iínor mazé hóbor yían lekédde, bála bortau gorér Rohingya ókkolor sáñte Arkanot, ar Rohingya ókkole yó Mog bagir sordarolla dua gorér ar mutmain hén hoi duniya bóror mazé hóbor iín daháibolla bóliyaré boro uggúa saájic goijjé. E zalemor sordar Thume Naingalla zonomdinor mazé Rohingya musolman ókkole hañdi hañdi dua gorér hén hoiyaré ziba jútha misá purboganḍa uggúa niyalaiyé, híbar mutallek Rohingyar behterin murobbi U Aung Tingor torfóttu uggúa aithikel leikké. Aithikel híbar mazé foila cúrut hoódde Rohingya ókkol Mog bagir sordarolla hañdi hañdiyaré dua gorér. Yárbaade hoódde, ze Rohingya musolman ókkolore hañdi hañdi mosjidor mazé dua gorá far, nuwas fora far, hítara beggúne hoói fare dé, duniyair mazé musolmanottú bilkúl ijazot nái dé, honó ottór mazé manúic uggúa foida óde éçe nuwás fora dé, dua gorá dé híyan, yárfore mojbur banai taráre goráileyo, mogor héndilla kessú Ruáingar bútore dañra tara cíya miya táileyo, zendilla Nobi aláihissalamor endilla foidaice nuwás fore, dua goré, híin bicí hom Ruáingar bútore nái, hoyek parecen. Híyan ekkán alok kotá, mogor aam manúic ziínoré mojbur banaiyaré héndilla gorár, iín ibá uggúa boro sazic, ar ze mosójid ókkol, ze mosójidor mazé Ruáinga ókkolóre golaiyaré thuímo naingalla dua gorár, héndilla mosójid cót cót házar házar cóhid gorí félaiyé, furai di félaiyé Mog bagiye. Ar hás gorí gelde ek bosóror bútore hodúggún manúic ókkolóre, Ruáinga ókkolóre kotol am goijjé, ar hodún maiyafuaindóre ottasar goijjé, ar hondilla hondilla burá manúic ókkolóre kotol goijjé, gura ókkolóre kotol goijjé, iín beggúlun Ruáinga híinor egana gucthí, ar hítara zane hoói fare, yárforeyó hodún Ruáinga ókkolóre begór beétor goijjé, iín beggúlun monot goríyaré e Mog bagir yador mazé hañdedde, iín Mog bagilla dua gorí hañdedde noó, híin beggúlun hítarar sáñte óiye dé ziín zulúm ókkol goni goniyaré raikké, mogor híanoré háñza felaiyaré e zalem nazir Mog bagir sordar thuímo nainga óti ar midiya ókkolor mazé ziín hotá hóbor ókkol lekér, iínottú ek fuçi foijjonto córom nái dé, Ruáinga híin hañdedde kiyólla ar hañda fadde hone, yárfore híinoré arbar dua loiyaré bodoliyaré hítar salgira dinor mazé Ruáingar dilor zohómor dorodor guzorani, mogor hítara uldha buzédde, yiáno bicí becórom hotá hén hoói íbar ahéri hotá hoiyé. Hétolla hás gorí Ruáinga báibinain bídiyo, odiyo ar ziín e zalem nazi Mog bagiye gorédde asé, iínoré guccá hal loi óiba, perecani hal loi óiba, ahér zetará gorér gorá far, iín uggúa boro sazic goríyaré, endilla gorí hár októt goríyaré aiyér, mogor yiánor fisóttu ekkán ciz zorur óde ki, hók honódin háñzi nozagói, ar batel honódin hók nobone. Híba ducmon Mog Bormáye gorókgói, yá nizor koumor bútottu, yá oinno ducmon ókkolé gorókgói, mogor ekdin zorur hókkan hók hísafe sobut ó. Hétolla dekíle zorur perecan lage, guccá uçé, mogor goríba hal loi, zetarár sáñte gorér, hé zagar mazé tuñí aññí óitam ó, tuáñttú añáttu yó gorá foittó, bólke aró bicí gorá foittó. Yiánoré perecan ói honó faida nái, mogor híinor zoriya e zalem nazi Mog bagittú bicí kessú faida nóoibó, bólke aró nuksan óibo dé. Hétolla somajor mazé híin loi thanathani gorí, gali guluc gorí perecan ón, yián ekkán bicí boro komzuri. Yárbaade arókkan zoruri hóbor, Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé goto 9 tarikor din Koksbazar elakat uggúa purugram goijjé. Purugram ibá Bangladecór muhajirin kemor mazé 13 lakor uore asé dé Rohingya ókkolor zimma ada gorédde Triple RC sar, zibár nam Mistar Mizanur Rahman. Ibár torfóttu purugram híbar mazé hás ekkán Rohingyalla bóliyaré boro hádiya ligiyé, ar Rohingyalla bóliyaré bicí behterin ekkán rasta, ziyánolla bóliyaré Bangladecór hókumotor hañsé bicí dhoilla mehénnot kucíc gorí baade yián ehón kamiyab óiye. Kamiyabir foóila, tariki foóila kodom ziyán yar age noó, híyan óiye dé Rohingya ókkolólla bóliyaré nizolla nize sim, mobail estemal gorí faribólla, ar bikas kúli faribólla, motolob zargánte zar namotte zendilla MCN kard asé, héndilla goríyaré muhajirin Rohingya ókkolóttu behetorinottú behetorin súholot óibolla, zendilla niki mobailor sim ar zomon mazé Rohingya báibinaindólla bóliyaré behetorinottú behetorin súholot óibolla, zendilla ar zonor namor mazé sim loilé yíanor mazé bout kessú problem mamela ókkol ói zagói. Ar bikas zodi óiye dé óile honó zagar mazé endilla korapcon goríyaré bon gorí bikasot accíl dé thiañ iínoré hái felé, yárbaade oinno zagat endilla bikasor thiañ foicá zodi ek zagattú ar ek zagat thenefsar goijjé dé óile, loibólla giyé dé óile, dhahañte dóri lofele, iín beggúlun perecanittú basibólla Triple RCr torfóttu foóila sim kard híyan zaiyaré muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar mustakil nomaindigi gorédde United Council of Rohang, UCR, hítarar partiré foóila sim kard gosái diyé zibá zimmadar asé híbaré muúntu zaiyaré zoldi takriban 10,000 foijjonto sim kard niyalaibóu, ziínoré toksim goríyaré maincór hañsé foóñsai dibóu. Ar muúntu zaiyaré zedún muhajirín Rohingya bái boináin ókkol asé, fottí zonor hañsé e kanuni sim kard yián foóñsaibóu. Yián ekkán bicí boro behterín Rohingya ókkolólla bóliyaré súhulot. Hétolla hámica hás gorí muhajirín Rohingya kemor mazé, muhajirín Rohingya kemor mazé zeto dhilla kúnakuni, ginnáibar, ar dhoilla bodhoilla, ezzone ar ezzon loiyaré hoijja diya, kotól gorá, ek parti ar ek parti loi, iín ehón foijjonto cúri diyaré hás gorí muhajirín Rohingya kemor mazé bicí boro Muhsen jenab Mistor Muhammod Mizanur Rahman, ibár Refugee Relief Advisor ar Commissioner mustakil, ibár torfóttu hámica Rohingya ókkol behétorottú behétor táki faribólla, hoijja fosad noóibolla, afosor mazé zeto dhilla danga fosad, húnahuni iín bad diyaré bála ham, fonná fora óiti, endilla aró oinno oinno behétor ham ókkol asé, híinor uzu Rohingyar jowan ókkol mail óibolla ar cánti aman kemor mazé aibólla kucíc ókkol gorát asé. Hétolla ar zonottú ador faiti, ar zonoré yó nizottú ador gorá foré. Iín beggúlun behétorín óibolla bóliyaré muhajirín Rohingya kemor mazé banai diyé dé komiti, zibár nam UCR or matahate fottí ekkán súhulot, incálla biiznilla, sirif muhajirín Rohingya kemor mazé noó, dec duniyair mazé asé dé Rohingya ókkol foijjonto faibóu. Mogor intizar gorá foribóu, ar ítaralla ducmoni adde óiya noiya bodnam nogorí, hás gorí Bangladecór gormene banai diyé dé bicí zoruri ham goríbolla bóliyaré banai diyé dé ziyánoré hefazot goillé aró bicí behétor óibou. Buzóiya fúnoiya Rohingya bái boináin beggúnoré, assalamu alaikum.